Louange et remerciement au Seigneur. Ahimbaze kandi hashimigwe mwami. C'est un nouveau cantique. Ni indirimbo shasha niyo twaririmbye hamwe n'ivyumviro vya kera byatubereye bishasha. Il nous a touchés. Dukoze ko kandi twabikoze ko mu kwizera kandi ubushobozi buva muri we. Aujourd'hui encore. Uyu munsi naho ubushobozi buracava muri we. Twamaze kumva ibintu byinshi mu ijambo ryatanguje kandi no mu ndirimbo. Ndaraba mu butumwa bwa Mwene Data Ewald ngo mbega Yesu ndamugirane ku rupapuro 25 kandi aho rero aravuga ngo ubushobozi bwa rino shengero kuzoba ari kwambikwa gushasha canke gusukwa kwa Mwene Yera buzova bukorera agati muri twebwe mu rugero ruto mu gihe ibuye ry'agasongero riba riko riramanuka kugira ngo gifatanye n'umubiri, ariko igihe umutwe n'umubiri bizoba byiyunze ngo ubushobozi bwuzuye bwa Mwene Yera buzogaragara ku buryo bw'uko n'abapfuye basinziriye muri Kristo haheze imyaka ibihumbi byinshi bazozuka mu bwiza bwo kwera kwiwe kandi bazoduga baje mu ijuru. Ubushobozi ni Mwene Yera. Ibi ni ibyumviro byiza cyane ibyo Imana yavuze muri ayo majambo, kandi igitangaje rero muri ibyo ni uko dushobora kubyizigira. Amajambo y'abantu sayo kwizigirwa, aba arimwo ibintu byinshi, ariko nubwo biri uko nta kintu na kimwe abatubwiye, ariko ijambo ry'Imana ni iry'ukuri kandi niwe mwishingizi w'ijambo ryose yavuze. Ninde muri twebwe yoshobora kwiyumvira yuko abantu nk'uko bivugwa hano abantu basinziriye bapfuye haheze imyaka amajana, abantu basubiye mu mukungugu, abo tutakibona ikintu na kimwe, ninde ushobora kwibaza yuko mu buryo bukwi na bukwi agaruka mu buzima akagaragara mu wundi mubiri mushasha, hanyuma twebwe abazima tukahindurwa, hanyuma tukaba hamwe tukazamurwa. Ninde yoshobora gusigura ibintu nk'ibyo? Ninde ashobora kubitahura? No kwizera gusa niho gushobora kubifata. Ku bantu ba hano ku isi ibintu byose by'Imana n'ubusazi kuri bo. Bihera kukuremwa bigaherera ku mugambi wo gucungura abantu bo kwinosi. Ibintu Imana ivuga hamwe n'ivyo ikora bo n'ubusazi n'ubupfu. Nje gituma Paulo yandikira abikorino akavuga ngo umuntu w'inyama gusa ntatahura na kimwe mu bintu biva kuri Mwene w'Imana, kuko kuri we n'ubusazi n'ubupfu. Abikorino ba mbere 2:14 umuntu asanzwe aravuga ngo yego kubera ko none ngo nkeneye gucungurwa, ngo kubera ko imbega umwami yategerezwa kubambwa, kubera ko ibyo bintu byose ni ukubera iki inyuma y'indi ukubera iki. Ariko uwizera we abona iby'Imana, hanyuma akamenya umugambi w'agakiza w'Imana, kandi arareka agashigwa muri uwo mugambi ukomeye w'agakiza w'Imana. Ntitucibaza ngo ni kubera iki ngo mbega Imana yakoze ibi yakoze na biriya, ahubwo twibaza ibirengeye, kubera iki jewe nakoze ibi n'ibi, hanyuma tukaza imbere y'umwami. Ku mutima nk'uko mubizi, shaka
shaka yuko twihweza ubutumwa bw'inyuma yo kugururwa kw'imatanijwe ndwi, ntiduce na gato hampande y'ubwo butumwa, ariko tureke Imana ituvugishe gushikaho ijambo ryayo rizosohoreza ico yarirungikiye. Kandi arungika ijambo ryayo kugira ngo idukize, kugira ngo idufashe, kugira ngo idukosore, kugira ngo itwigishe. Irungika ijambo ryayo kugira ngo itubwire ivyo ishaka kutubwira muri kino gihe. Mu ijambo ryabanje twumvise ivyumviro byinshi. Umwami yamye avuga mu ncamake, avuga ibintu byari bigiye gushika. Nakoze uko bidasanzwe igihe muri Mateyo 10:23 ngo igihe bazobahama mu gisagara kimwe muze muhungire mu kindi. Ntiyababwiye ngo musenge kugira ngo ako gahamu gahere. Kandi murazi impamvu kubera iki bategetswe guhunga? Kugira ngo igisagara inyuma y'ikindi cumve ijambo ry'Imana. Iyo ariyo mpamvu rimwe na rimwe turashobora guhungabana tukavuga ngo oh mana yanje, kubera iki mbega ibintu bimeze nk'uku? Mbega ntushobora gukora ku mitima y'abatizera hanyuma ugatuma ivyumviro vyabo birongoregwa mu buryo bw'uko batwakira, bakugura imiryango yose, bakugura imitima, kandi tukabazana agakiza kawe. Ariko ni gute ibindi bisagara byose bindi bizokumva bivugwa? Ariko ngo nibabahama mu gisagara kimwe muze muhungire mu kindi. Ntibagiye hariya kugira ngo bace bavuga guhamwa bagiriwe mu kindi gisagara, bagendeye kugira ngo bavuge ubutumwa bwiza bw'ubwiza. Igihe bajayo hanyuma bakaronka abahagije, baca bagenda mu gisagara kindi. Uko ijambo niko ryaje mpaka riradushikira, rirakwiragira gushaka no kumera z'isi. Nivyo turashobora kuvuga ngo ni kubera iki inzira imeze nk'uko. Tureke ibyo ngo ni kubera iki byose tubirekere Umwami, kuko ntidushobora kubyishura. Nabivuze mu kanya. Uwo ushobora kubaza ngo ni kubera iki Imana ngo yeretse umuntu akagwa, ngo kubera iki ngo gucugurwa kwari kubereye, kubera iki na biriya. Oya kandi oya. Tureka byose tukabirekera Imana, hanyuma tukarabira mu kwizera, tukaraba ibyo yakoze, hanyuma tukabyakira, hanyuma tukashimira Imana kubw'ivyo. Jake inkorako nuko ibintu bibiri imisi yose biragendana, bikagenda bibangabangana, uwizera n'utizera, iciza ni kibi. Ibyo bibiri bigenda bibangabanganwa mw'isi itagira na gato amahoro. Dufise amahoro amwe n'Imana biciye kuri Yesu Kristo umwami wacu. Mw'isi mu buryo bwuzuye ihungabanye, itagira uburuhukiro, twabonye uburuhukiro mu bugingo bwacu muri Yesu Kristo umwami wacu. Kandi ico ni ikintu ciza cyane, ico abizera bafise muri kino gihe, kandi gishobora kubatandukanya n'abatizera. Ndizera yuko abatizera bari bakwiye ahubwo kuba baracitse n'abasazi, kuko ntibashobora gutahura ibyo bintu. Ariko Imana yaduhaye ugutahura, ugushigwa mu mugambi wayo w'agakiza. Kandi ikoraniro ryo kugato ku mugoroba riracari mu vyumviro vyanje. Twasomye ijambo ridasanzwe mu bahanuzi, kandi mu by'ukuri ryari rwacu. Biza mu vyumviro vyanje ko ishengero ubu kwiherezo ritegerezwa kuba rimeze nkuko ryari riri ku ntango. Twamaze gukora kuri ico cyumviro, kandi ijambo twasomye kwa tuku mugoroba dukura mu manuzi Yeremiya n'ubu
risa kuba no kuba riraba igihe c'inzibacu, igihe cyo kurengana mu bijyanye n'igihe cy'erezo, kuko nico gihe kibi ico abahanuzi bavuga umwami n'intumwa nazo. Kandi umwami yaravuze ngo iyo ibihe bitogabanijwe nta n'umwe yokize, kuko biri muri Matayo 24:22. Uko niko bizomera. Kandi iyindi mirongo ibiri nk'itatu yacinza mu byumviro byanje, iyo nashaka gusoma mu ncamake dusomana hamwe twese kuri abo batari bari ko wa gatatu ku mugoroba, nasomye mu muhanuzi Yeremiya 9. Nashaka gusubiramwo gusoma ayo majambo. Hano umwami niwe avuga, Yeremiya 9:2, icoma nkaja mu bugaragwa mu ndaro y'abahita, kugira ngo nte ubwoko bwacu ndabuvemwo, kuko bose arabasambanye bakaba umuhari w'abagabo baryarukana. 3, bafora ururimi rwabo nk'umuheto, kugira ngo barekure ibinyoma. Bacitse abahambaye mu gihugu, ariko batabiheshejwe n'ukuri, kuko bava mu bibi bakaja mu bindi, kandi ntibamenye ni jewe Uhoraho bivuze. 4, mwiyubarane, umuntu wese yiyubare umubanyi wiwe, kandi ntihagire uwo muri mwebwe yizigira mugenzi we, kuko umuntu wese agendanira ubugunge mugenzi we, kandi umubanyi w'umuntu wese agenda amurementaniriza, kandi umuntu wese ahenda umubanyi wiwe, ntibavugane ukuri. Batoje ururimi rwabo kuvuga ibinyoma, bigoza gukora iby'ukugabitanya. 6, erega ahuba ni hagati mu binyoma, ibinyoma nivyo bibankisha kumenya, ni jewe Uhoraho bivuze. None rero ukuri kuraho nyine ingabo agize atehe, nzobavugutira mbagerageze, ikindi nogirira wa mukobwa ari bo mu bantu banje Niki. Ururimi rwabo n'umwami wica, ruvuga ibinyoma. Umuntu wese avugana n'umubanyi wiwe iby'amahoro mu kanwa kiwe, ariko mu mutima aba amujyamiye. 9, mbega ivyo ntibizotuma nisidukira nje Uhoraho mbibajije? Mbega umutima wanje ntuzobihora ubwoko bumeze butyo? Twarasomye ayo majambo, hanyuma tuza kubona yuko atabwiwe ubwoko bw'abanyamahanga butagira Imana, ariko bwabwiwe ubwoko bw'Imana. Iri ni ijambo ry'ubuhanuzi. Iyo turavye ibubamfu hano mu gice 8 imbere ya kino gice 9, navuze iri jambo ndizirice, ariko bijanye no kuba twibaza ingene duhagaze imbere y'Imana. Mbega turi bene data by'ukuri cyangwa turi bene data b'ibinyoma? Mbega turi abagenzi b'ukuri bamwe ku bandi cyangwa siko biri? Mbega turi iki ku maso y'Imana? Turi bande mu maso y'Imana? Atari byo we unyibazako, atari byo jinda kwibazako nkuko bamwe bashobora kwiyumvira, ariko bijanye no kumenya mbega Imana tubona gute. 4 arasubiyemwo aravuga ngo umuntu wese yiyubare umugenzi we. Ubwa mbere kwari kwiyubara umugwanizi, ariko ubu ngo ni kwiyubara no kutizera cyane umugenzi. Ubu rero haravuze ku 4 ngo kandi ntihagire uwo muri mwebwe yizigira mugenzi we, ubwo umuntu wese agendana ubugunge n'ibindi. Hanyuma ku 8 mu gace ka 2 akavuga ngo bavugana iby'amahoro canke bavugana ubugwaneza ku rurimi na mugenzi we, ariko mu mutima amutega imitego amujyamiye.
tusomye mu byakozwe n'intumwa turabona ingene umunsi wa Pentekote hariho 120 Et parmi kandi muri abo 120 nta muntu n'umwe quelque chose à dire yari afise ikintu avuga sur quelqu'un d'autre. avuga ku wundi C'était bose un cœur bari bahuje umutima bahuje inama se rassemblait pour expérimenter Dieu. bari bakoranye kugira ngo bagire umwimenyerezo n'Imana. Ndiyumvira yuko abinjira 200 abo bakoranye muri uko nyene bahuje umutima n'inama ni beza cyane gusumba 240 boba bakoraniye hamwe mu yindi mpemu Ne veut pas faire badashobora kugira umwimenyerezo n'Imana. devant les hommes. Imbere y'abantu Même être quelque chose. turashobora kuba Peut-être pas en turi réalité. ikintu mu by'ukuri ubwo tutari, ariko imbere y'Imana Nous sommes exactement ce que turi neza neza ico turi guhera ku wa mbere gushika ku wa nyuma hagati muri twebwe. personne qui pourrait se Nta muntu n'umwe yoshobora kwinyegeza imbere yayo. Nta muntu n'umwe yoshobora kugira neza ngo agire ikintu ahindura, ariko hariho umwe ashobora kuduhindura jewe nawe, akaduhindura mu buryo bwuzuye imbere muri twebwe. Kandi niyo mpamvu ni nayo ntego yo gukorana kwacu hariko hatangazwa ijambo ry'Imana kugira ngo Imana ituvugishe, que nous nous examinions. kugira ngo twigenzure hanyuma dushobore kuyireka ikore. Une autre parole Irindi jambo vient à l'esprit, c'est ryaje mu vyumviro ni mu migani, c'est même une kandi mbere ni jambo ridasanzwe dans Proverbes mu migani 26 dore ku murongo wa 20 haranditse 26 verset 20. imigani 26 umurongo wa 20 Le bois manque ngo inkwi zibuze umuriro urazima, où il n'y a pas de rapporteur. kandi ahatagira uneguriranira mu vyongorerano imitongano irashira. Biratangaje. Abantu kera barondera inkwi kugira ngo bishushe, Et s'il n'y a plus de rapporteur, iyo rero ngo atamuntu plus de dispute, aza kuneguranira mu vyongorerano, nta mitongano nta mishwano, aba ari umunezero gusa, haba ari guhimbagwa mu bwoko bw'Imana. et j'ai une série de passages bibliques Ndafise imirongo myinshi yo byanditswe dushobora gusoma, ndizera yuko Imana iza kwishira mu mitima yacu kandi iza kwiyandika mu mitima yacu kugira ngo turi imbere yayo dushobore kwibaza qui nous sommes. mbega turi bande. Nous ne sommes pas simplement des hommes. Ntituri gusa abantu, Nous sommes des enfants de ariko Dieu. turi abana b'Imana, abo Imana yakoreye ibikomeye. Et lorsque les saintes écritures Igihe ivyanditswe rero bivuze mu isezerano rishasha ngo umuntu namba yiyumvira ko akorera Imana ariko ntagumye ururimi rwiwe arugumije akarugaba, igihe wacu kuri Imana ciwe n'icubusa. Ni muri Yakobo est vaine, mais bien que ntihavuzwe ngo ugusenga kw'Imana byiwe ngo ni iby'ubusa, ariko havuzwe ngo ugukorera Imana kwiwe ni iby'ubusa, ariko ukorera Imana kwawe, ukorera Imana kwanje ni iby'ubusa nimba tudashobora gufata ururimi rwacu tukoshaka ku ruhande rw'Umwami. Aravuga kandi umurongo wa 20 mu migani 26 ngo inkwi zibuze umuriro urazima, kandi hatagira uneguranira mu vyongorerano imitongano irashira. Oh Mana, tanga ubuntu bwawe ibi bihagarare. Umurongo wa 21 ngo nk'uko amakara acana igitongorero n'inkwi zicana umuriro, niko umuntu w'amahane acana intonganya. sont comme des friandises. Ngo amagambo y'uneguranira mu vyongorerano ni nk'ivyo kurya biryoshe bimanuka bija epfo mu nda. Vous savez bien Murazi que sont les friandises. ingene ziyoshe zimera. Il reprend le verset 22. Aravuga mu murongo wa 22 Parole des rapporteurs ngo arasubiramo ngo amagambo y'uneguranira mu vyongorerano ni nk'ivyo kurya biryoshe. Ego, qui se souvient quand nous ninde yibuka igihe twari tukiri bato hanyuma hakaba ari ivyo kurya biryoshe? Ntivyari ibintu vya misi yose, pas du pain complet. ntiwaba ari umukate wuzuye, haba harimo utuntu tudasanzwe bashizemo. Hanyuma utwo turyosha Nous les savourions alors. twaradujyako neza, kandi ngo uko niko n'amajambo y'uneguranira ameze. Umuntu abumvirije Une friandise aba ariko amira ivyo kimwe inyuma y'ikindi, hanyuma akiyumvira yuko ngo ahawe impano comme à Noël. impano ngo nk'amenga kuri Noel, Et il avale ces friandises akamira ivyo de quel atanazi ico bigiye
kumukorako niyo bivuye akabimira hanyuma akavuga ngo ngo bidasanzwe ngo nibyoshe biba bimizwe uko hanyuma bikinjira imbere mu bwina mu mubiri. Ubu rero hacaza ikindi kintu umurongo wa 23 ngo iminwa ihemana n'umutima mubi bimeze nk'ikibumbano gikuyengejwe kw'ifeza uwankana atuma iminwa yiwe ihendana kandi abika ubujyajya imbere muri we. hari iminwa iba biragira urukundo rw'Imana nibyo n'umutima ukaba wuzuye ububi. Ntimugakunde mu buryo bwa Kayini. Imitima yacu n'iminwa yacu bibe ihuza. Umuntu avuze ngo ego ngo nakira kimwe ngo mpfana mwene data ngo ndamukunda imbere mubwira muri jewe ariko ngo nta kintu nshaka ko duhurirako. Aho rero iyo minwa ibiturira ibihemana ni gute bivugwa ariko ku 23 ngo iminwa ihemana mu Gifaransa ngo iminwa ngo igaragaza urukundo ubibonera kure ibitukura itukurije hanyuma nko kwavuga ngo ariko ngo n'umutima mubi. Umurongo wa 24 wo muri ngo uwankana atuma iminwa yiwe ihendana kandi abika ubujyajya imbere muri we. Umuntu atwaye ubwansi imbere muri we aba atwaye ubujyajya kandi abesha abantu abeshenya iminwa yiwe kandi azora umubeshe gushika no bidashira kandi urukundo rw'Imana ntiruzugwaho. Ivyo turabizi twese. Ndabandanya gusoma umurongo wa 25 mu migani ngo niyagira imvugo nziza ntuzumwemere ngo ntumugire incizere ngo kuko mu mutima wiwe harimo ibizirandwi. Ni igiharo ceza, igiharo indwi twese turakimenyereye, ni igiharo ceza ngo gitunganye ariko si mu byiza gusa. Ariko hano turanabibonye havugwa ku murongo wa 25 ngo niyagira imvugo nziza ngo ntuzumwemere ntuzubwire icizere kuko mu mutima wiwe harimo ibizirandwi. Ngaho turashitse bitugoye kugenzura imitima yacu harakana imitima y'abandi ngo amajambo y'igikundiro ngo mwene data ngo ndagutahura neza. Umuntu iyo bayo gutahura ni jewe. Ngaho rero ngo biratanguye hanyuma ugashonga bigashonga bikagutemberako hanyuma mu nyuma akavuga ngo uburengo birangiye ngo ndose umuntu ngo ntahura. Yego yatahuye ingene utezwe, yatahuye ingene ashobora kugutega. Yatahuye ingene ashobora gutanga ijwi riba rikorakoye neza ahantu kanaka. Nibajije kandi n'ubu ndacibaza turi bande kandi mu by'ukuri ninde ari ubwoko bw'Imana? Ni kurinde Imana ishobora kwitegako? Niye hari urukundo rw'Imana n'ubwo rukundo rwo mu bwoko bwayo nk'uko bibereye. Uyu munsi baravuga ejo ibintu byose twaba byahindutse. Nta muntu umwe ashaka kunuma. None tugira iki? Ijambo riragenda rigashika kure. Iri jambo narisomye uyu munsi inyuma y'igihe kirekire mu migani 26 umurongo wa 26
ngo naho inzigo yiwe yo kwipfukapfukisha ubugunge ukugabitinya kwiwe kuzokwerekanirwa imbere y'ishengero. Hariho umunsi umwe ibintu byose bizoseruka nk'uko twabisomye, nk'uko twabyumvise mu ntango, aho n'ibinyegeje nabyo bizoserugwa. Mbere turashika ibanje bagenzi, ndizera yuko umwami ahamagarira ikoraniro gusohoka, ikoraniro ishengero mu by'ukuri ari ryo kuri mu mutima wayo. Umwene data aba ari umwene data koko, umushiki wacu aba ari umushiki wacu koko, umugenzi aba ari umugenzi koko. Abantu abo Imana natwe ubwacu dushobora kubizigira. Mbega muravizira mwese? Ku Mana ibintu byose birashoboka. Dutegerezwa kwikura kw'amaso ku bwacu, hanyuma tukavuga tuti mwami bireme muri jewe ibi kubw'ubuntu. Ariko mu byizere Imana nta kintu na kimwe izoshobora gukora gushitsa aho uko guhindurwa imbere muri twebwe bibaye. Bimaze iki? Umuvinyo mushasha mu gikoresho gishaje. Mbega bimaze iki umugisha inyuma y'uwundi nimba imbere muri twebwe tutahindutse ariko tukaguma nk'uko nyine twari tumeze? Rero imigisha yose rero imaze iki? Impano zose, ibikorwa byose twakoreye Imana, ibintu byose dufise, dutondetse tukavuga tuti mwami ntitwakoze ibi n'ibindi, hanyuma ukakora mu izina ryawe, kuko muri Matayo 7:21 umwami yotegereza ko turaba akatubwira ngo sindabazi kandi sindanazi niyo muvuye. Ndizera ko umwami hari icyo ashaka kugera ko biciye muri ubutumwa bwose. Ndizera ko niwo mwanya aho dutegereza gushira ikiganza ku mutima, ibintu bikaba bitandukanye. Ndazi kandi yuko nta kintu na kimwe dushoboye, ariko tubwiye ego ku Mana, tuvuga tuti mwami turaje imbere yawe kugira ngo ushobore gushikira intego yawe turi hamwe natwe. Ntituza ngaha gusa kugira ngo twumvirize ijambo, ariko ni kugira ngo tugire umwimenyerezo w'ibivugwamo. Hariho n'andi majambo ntidushobora kuyasoma yose, ariko hariyo ahantu kanaka mu gitabo c'umuhanuzi ca Mose, ariko ntidukeneye kuyasoma yose. Murabizi yuko no mu isezerano rishasha, isezerano rishasha ryo rirabivugamwo. Hariho umurongo twasomye mu Banyefeso 6. Oya, ni mu Banyefeso igice ca 4, Abanyefeso igice ca 4 umurongo wa 27. Kandi nimuhe wa mugwanizi icicaro, umwami ampe ubuntu bwinshi kandi aduhe ubuntu bwinshi, kugira ngo dushobore kumenya yuko kwiherezo ishengero ritegerezwa kumera nk'uko ryari rimeze ku ntango. Abantu bavutse ubwa kabiri kubw'ibyizigiro bizima, abantu Imana ishobora gushira ku ikimenyetso camwe mu yera, abantu bafise kamere k'Imana mu mitima yabo kandi bakabigaragaza. Nashaka gusoma imirongo imwe yo muri ubwo butumwa. Murazi ni bumwe mu butumwa bubabaje kandi bukoranako cyane. Buvuga ukubambwa kwa Yesu Kristo, igihe umwami wacu yagara imbere ya Pilato, akagirizwa, agatsindishwa, hanyuma akikorera umusaraba gushika Igorogota. Mwene Data Branham hano yahisemwo imvugo ngo Yesu ndamukoze iki? Wowe Yesu uramukoze iki? C'est une question très personnelle. Ni ikibazo cy'umuntu bwite.
Et nous voulons approfondir un peu la chose. kandi dushaka kwinjiramo cyane muri ibyo. Et sur le texte qu'il a lu ici, kandi ku byo yasomye hano besoin d'en dire beaucoup plus. ntidukeneye kubivuga ko cyane, A déjà été byinshi byamaze kuvugwa. aravuga ku rupapuro indwi akavuga ngo rero homme, vous voyez que c'est votre foi. muntu urabona yuko ni ukwizera kwawe, Jamais il ne s'agit de vos sentiments. nta na rimwe n'ibijyanye n'ibyo wiyumvamwo bishishimuzi ntacyo bivuze. Soit pas encore droit, cela n'a rien à voir. ukubaho kwanje kuba kutaragororoka ibyo ntacyo bivuze. ni ukwizera kwanje niko kubigaragaza. Dans la foi, mu kwizera voyons déjà tubonamwo directement l'image ishusho de personne y'umuntu parfaitement guérie. yamaze gukira neza, Et nous avançons pas à pas hanyuma tugatera imbere intambwe ku yindi place de la personne, mu kwishyira mu kibanza l'accompagnons cy'umuntu littéralement. tukamuherekeza. Ça aussi, c'est quelque chose. icyo nacyo ni ikintu. Vous savez que précédemment, il a parlé de la guérison de cette femme avec Mu- le cancer. imbere yaho yari yavuze ukira k'uwo mugore akira kanseri, hanyuma hano abareka avuga uko gukira kugaragaza iyo kanseri yari imbere mu mahaha, hanyuma akaca avuga neza ibintu byose ku rupapuro rwa mbere, akavuga ko idayimoni Pour ainsi dire le centre de cette tumeur, avuga ako gace ko hagati muri iyo kanseri, ngo iyo dayimoni yarasohotse, hanyuma uwo mugore arakorora bikomeye acira iyo kanseri. pardonnez-moi cette expression. mumbabarire ko wamvuze iryo jambo hano muri kino kibanza. Il donne ici un exemple. ariko atanga akarorero, aranyereka nawe akakwereka Nous n'avons pas affaire à yuko de la chair et du sang. ntidufise ibyo dukorana n'ibintu by'inyama n'amaraso, ariko mwo kimwe ni mwemu w'Imana canke n'izindi mwemu Des choses zibyura ibintu mu buryo bw'imwemu kandi zikabyura n'ibintu corporelles. mu buryo busanzwe. Et ici, il dit encore hano rero akavuga ngo naho que ça se passe. aho niho bibera, C'est votre foi. ni ukwizera kwanyu, atari ibyo mwiyumvamwo, ariko ni ukwizera kwanyu. hahimbazwe Imana ku bw'ibyo. nta nkeka twaronse imyimenyerezo imwe hamwe n'Imana, ariko igihe habaye ugukira kw'indwara ubwo nyene bigaragara bibaye, aho ushobora kubigaragariza abantu ukabibereka, aho rero kiba ari ikintu Très convaincant. ikintu cemeza cyane. Voyons ici que c'est notre foi. kandi turabona ko ni ukwizera kwacu, ariko si ukwizera muri twebwe Ou pas seulement notre canke ukwizera kwacu gusa, ariko ni mu kwizera mu kwanesheje akanesha isi, muri uyo yanesheje ku musaraba igorogota, foi de Satan, uwo ububasha bwose bwa Satani, foi du péché, ku bubasha bwose bw'icyaha, ku ngwara no ku rupfu. il va encore plus loin. aragenda agashika kure muri ubwo butumwa. Premièrement, ubwa mbere passage biblique umurongo wa Bibiliya arrive et il dit alors ceci. urashika akavuga ngo umurongo wa Bibiliya uvuga umusaraba wa Yesu imbere y'umutware Pilato n'ibindi murabizi. Texte de Matthieu 27, murazi icyo gisomwa cyo muri Matayo 27 guhera ku murongo wa 11. hanyuma akaca avuga muri ubwo butumwa, quel triste tableau. mbega ishusho ibabaje. ushatse kwita icyo gisomwa nocise ngo mbega Yesu yitwa Kristo ndamugirane. Matayo 27. J'aurais encore ajouté kuri ibyo rero nashaka kongera ko kuri ibyo ngo Yesu ashizwe mu biganza byanyu, Yesu vous est remis. ashizwe imbere yanyu. Qu'allez-vous faire de lui? mbega muramugenza gute? Et lors d'une prédication, kandi mu butumwa bw'ivugabutumwa aheza imyaka naravuze même chose ngo qu'ils font avec Jésus ici dans ibyo Yesu abantu bamukoresha muri kino gihe
lorsque le temps sera achevé, nivyo Yesu azobagirira igihe kizoba giheze, hanyuma urubanza rukaza. Umuntu amwanse hano ku isi azokwanka nawe hariya, kandi umuntu amwakiriye hano azokwakirwa nawe hariya. Umuntu amwakiriye hano azokwakirwa nawe hariya. Iryo ni isezerano ryiwe yaduhaye, kandi iyo niyo ngingo nyamukuru yo mu buzima bw'umuntu. Hari ingingo nyinshi zifite icyo zisiguye, ariko zose ni z'igihe gito zirarengana, ariko iyo ngingo ni ingingo ihoraho. Yesu uramugenza ute hamwe na Yesu w'i Nazareti, hamwe n'umukiza wawe, umucunguzi wawe, watanze amaraso yiwe agatanga ubuzima bwiwe ku bwawe ku musaraba i Golgotha. Yesu ashizwe mu biganza byanyu. Turamugenza gute? Hanyuma Mwene Data Branham araza ku rubanza akavuga kuri ako gace. Ku bintu byose biba hategerezwa kuba hari impamvu, kuko ivyo bisunikwa canke byoshwa n'impwemu kanaka. Impamvu ivyo vyategerezwa gushika muri ubwo buryo, hamwe n'uwo muntu akomeye yoba yarabaye hano ku isi, nuko igihe cari gishitse niko vyategerezwa kumera, kandi nta buryo na bumwe bwo kubikwepa bwari buhari. Byari bikwiye yuko aba ari mu uwo mwanya. Yesu yari yaje aza kuri ino si neza neza mu buryo ubwo ijambo ry'Imana ryari ryarabivuze. Turashobora kubandanya gusoma, ariko hano haravuzwe mu buryo bwumvikana yuko byose bishika ku mpamvu ihari, mu kibanza canke mu gihe cagenewe. Ivyo nimba ari ikintu abantu batigeze rimwe batahura, ni ukubambwa kwa Yesu Kristo. Biratugoye cyane, bitugoye kwiyumvira ibintu byabaye mu abantu ibihumbi. Bamwe baravuga ngo uyo yavyawe n'uriya Mariya imbere yuko anagira ubukwe, ni ari ibi ari biriya. Abandi baravuga ngo ni umuhanuzi w'i Galilaya, abandi bagasemerera ngo hozana hozana, ngo uje mu izina ry'umwami, umwami w'Abisirayeli. Benshi bamwe bavuga ibi, abandi bakavuga biriya. Turazi Yesu we yarari, ariko nibirenze uko turazi yuko muri kiriya gihe ibintu byagenda bimeze ukundi, abantu ntibari bazi uko ibintu bimeze. Haravugwa mu butumwa bwiza ngo niyo saha yanyu, kandi ubushobozi bwo mwijima muri Luka 22 umurongo wa 53 ngo niyo saha yanyu, kandi ubushobozi bwo mwijima burari. Umwana w'umuntu aragiye. Mu nyuma ndasoma ngo iryo jambo iyo ryavuzwe gugorunganwe mu buryo budasanzwe, ayo majambo arasoza, kuko Imana iba yaravuze. Ni ukwemeza ko ijambo ryavuzwe, kandi Yesu yujuje buri gisabwa cyose, kandi yabaye ijambo yemejwe nka Mesiya neza neza mu buryo bwuzuye. Hari ijambo mu majambo ya nyuma yadinye na Bibiliya, mu minsi ya nyuma ya Bibiliya, iryo jambo
ritegerezwa kugaragazwa canke kugaragazwa akagirwa mazima. Hanyuma Mwene Data Branham aca ahengamira ku murongo umwe wa Bibiliya, Abaheburayo 4:12, akavuga abatoranijwe. Aravuga hano ngo bizoba ko ni abatoranijwe gusa nibo bazobona, ni abatoranijwe gusa ni wamumenya, kuko baratoranijwe kandi bagenewe kumubona. Iryo ni ikinyegezwa, ni banga ryuzuye. Imbere yuko Esawu na Yakobo bavuka, Imana yari yafashe ingingo kugira ngo ugutoranywa kwayo kugumeho. Uko niko bimeze. Abatoranijwe barabibona, ariko ntibigarukira ngaho. Barabyumva bakabyakira, ijambo rikinjira muri bo. Umunsi umwe iryo jambo rigategerezwa kurema muri bo ibirimwo muri ryo nk'isezerano. Amen. Kandi muri bo canke muri abo baryizera rizocika ibintu by'ukuri nk'uko byabaye ibintu by'ukuri muri Kristo. Misi yose ni gusa abatoranijwe nibo babibona, nibo babimenya. Batoranijwe kugira ngo babirabe, babibone. Imana ishimwe kandi yabwa icubahiro. Turi bande kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana hano? Si byo gusa, ariko twumve ijambo ry'Imana ryo muri kino gihe, kugira ngo ijambo ry'Imana iryatoranijwe kino gihe rishobore gusoza biciye kuri twebwe. Turashobora kuvuga nka Mariya ngo nibimbere nk'uko ijambo ryawe rivuga, kuko ndi umugurano w'Imana nzima, nk'uko biri muri Luka 1:38. Turi bande? Mbega mu gihe c'imibabaro cyo dushobora gucamwo, ariko Imana yabonye ikintu kiri inyuma ya kino kibiribiri dufise inyuma. Yabonye ubugingo bwanje, abona ubwawe. Yarankijije, nawe yaragukijije. Yatubabariye, yatugiriye ubuntu, yaraduhezagiye, yatwuguruye amaso. Mbega amahirwe, mbega ubuntu. Haranditswe hano ngo hariho amajambo y'imisi ya nyuma yo muri Bibiliya. Ayo majambo nayo ategerezwa kuzanirwa mu buzima, akagirwa amasha. Twasobye mu ijambo ryatanguje ibintu byose bizoshika, kandi wosoma imirongo myinshi yo mu byanditswe byera, ariko tugiye gufatira mu buryo budasanzwe kubituraba. Mu bwoko hano ku isi, ijambo ry'Imana rirasoza atagira kimwe tubikozeko, ariko ni mu bizera gusa. Ijambo ry'Imana risoza gusa iyo abizera baryakiriye by'ukuri, bakaryakira mu kwizera. Bitari uko ntirishobora gusoza. Hanyuma aravugwa ngo umunsi umwe i Kaperinaumu yafashe ibyanditswe arabisoma. Mbega murabaze kubona ko yasomye igice cyanditswe gusa, hanyuma ashira igitabo hasi, aravuga ngo uyu munsi iri jambo ryo mu byanditswe rirasoje. Ni kuvuga ngo ni byaraba umunsi wo kwemererwamwo, umunsi wa yubile, we yategerezwa kuvuga ku butumwa. Mu isezerano rya kera, umwaka wa yubile waba ari umwaka aho abagurano bose bashobora kwidegembya, bashobora guta byose igihe inzamba zumvikanye uko mwaka wa yubile. Aho rero baritahira iwabo. Ideni ry'umwe wese ryaba ririshe, umuntu wese yasohoka yidegembya. Kandi aho rino haza ijambo, imvugo
prêcher ngo favorable. vuga umwaka wo kwemererwamwo w'umwami. Umwaka wo kwegerwamo w'umwami ni ubutumwa bwiza buhora bwa Yesu Kristo. Muri ubwo umuntu wese abwumvirije arababarirwa, arashobora gusohoka yidegembya kandi aba yagenewe kubona ubwiza bw'Imana. Hanyuma haravugwa ngo ehe, kenshi arareka tugahumishwa kuri ibyo bintu gushitsa ku isaha tuba tubikeneye ko. Arareka tukaba duhumye ku bintu tubona uyu munsi gushikaho kuko aba ari isaha aho tuba tubikeneyemo. Iyi niyo saha niyo tubayemwo, kandi rero ubwo biremezwa. Ba data ntibari bazi ibi bintu. Bibiliya iravuga yuko batari babizi. Yabigumije ibibitse gushika mu minsi ya nyuma, aho byategerezwa guhishurirwa abana b'Imana. Bizohishurwa kugira ngo ubwiza bwiwe bigaragarire ishimwe ryiwe hano ku isi. Kuko byari biri kiriya gihe kera, nako bimeze uyu munsi. Umuntu wese nk'umunyabwenge we byanditswe yashobora kugenda n'ijambo ry'Imana mu biganza akavuga ngo umviriza, haranditswe hano ibi kandi hariya naho handitse ibi. Akabona aho narahagaze wari ibi canke ibindi, ntihari uwaraka canke arakandi, ariko hari uyo wari ukuzura kose k'ubumana mu mubiri. Ivyo vyari imbere yabo, aho hari ugusoza kuzuye kw'ijambo nk'uko nyere ryavuzwe n'akanwa k'abahanuzi. Bararondeye hano na hariya, bigisha ubwoko uko byabandanya, ariko hamwe na Bibiliya bacishije ubwoko hampande y'ibyo ariko birasohoza mu byanditswe byera. Uwo rero wo mubabaro. Ibyo iyo byabaye bafite ibindi bitabo, n'ibitabo by'abahakanyi hamwe n'ibindi bitabo ibyo ari byo byose bya filozofiya, aho rero nta gikomeye twabivuze ko aho twuzugije ibitugu byacu tukareka bikaba. Ariko guhera ku wa mbere gushaka ku wa nyuma bazana Bibiliya. Mbere na Satani nawe murabizi, araza akaza ku mwami, ntiyavuze ibintu byinshi cyane. Yaravuze ngo haranditse ngo azotegeka abamarayika biwe ngo ku buryo bw'uko bazogutwara ikirenge cyawe ntigitsitare ku ibuye. Ahagezaho hanyuma akavuga ngo akumbure yari kuvuga ngo haranditswe n'ahandi n'ahandi. Mbega byagenze gute? Umwami wacu ntiyamwumvirije igihe kirekire, yamwishyuranye ijambo. Bakundwa, ntibihagije gufata umurongo hano n'undi hariya, ariko bijanye no kwegeranya ibintu kugira ngo dushobore kubona imvugo y'Imana, hanyuma twakire umugisha idusezeranije. Amen. Mbega ntitwabibonye gushika muri ino minsi akarorero gakwiriye bose nako. Mbega Matayo 28 ni gute bayifata, hanyuma bagaca bavuga ngo umwami Yesu koko yaravuze ibi bintu, ariko hanyuma bagashimika mu buryo nyine bwa kidini hamwe n'inyuguti
passer les gens à côté de la véritable bacisha hampande abantu ku ijambo ryahishuwe na mwemu. Icyo nicyo kibabaje. Ntituziga dushimira Imana mu buryo buhagije ubw'amahirwe akomeye, atari gusa kubera twarumvise inyuguti gusa, ariko izo nyuguti zacitse amajambo, kandi ayo majambo yacitse imirongo, kandi iyo mirongo yacitse ibice, kandi ibyo bice byacitse igitabo cyuzuye, kandi icyo gitabo cyose cyabaye guhishurirwa kwa Yesu Kristo. Ibyo ni ibintu Imana yaduhaye kubw'ubuntu, ntidukwiye na gato kubisuzugura. Nk'uko nabisomye hano, aravuga ngo rimwe na rimwe arareka tukaba duhumye gushika ku isaha aho tubikenereye ko. Hariho ibintu tutari twarabonye igihe kirekire, hanyuma twabonye ibyo, hanyuma tubona n'ibindi, hanyuma tubona n'ibindi, nk'uko byari bibereye. Kuko ariko Imana yabiduhaye bimwe inyuma y'ibindi. Iyo nimba twavuze byose mu mwanya umwe, twabonye ibintu twari kugwa ducuritse, ntidushobore kubyihanganira. Umwami yaravuze ko yagiye muri Yohana 16:12 akavuga ngo ndacyafise ibintu byinshi byo kubabwira, ariko ntimushobora kubyihanganira ubu. Ariko igihe mwe mugera azoza, azobifata cyangwa ngo azofata ku byanje abibamenyeshe, kandi ni neza ibyo nibyo biba mwino minsi. Aravuga hano ngo yaraturetse tuba duhumye ku bintu tubona uyu munsi, kuko ariyo saha, ariyo tubikenereye, niyo saha, niyo tubayemo. Bizemezwa. Ba data ntibari bazi ibyo bintu. Ingene ari by'igitangaza yuko dushobora gufata yuko Imana yagize ijambo ridasanzwe kuri buri gihe, umugisha. Ijambo muri rusangi ni iry'ibihe byose, ariko hariho amasezerano abafatiye mu gihe cy'erezo icyo tubayemo, kandi muri icyo gihe cy'erezo si amasezerano gusa ya rusangi asoza, ariko n'amajambo adasanzwe yavugiwe muri kino gihe, yavuzwe kubwa kino gihe, kandi rishobora kubigiramwo umugabane kubw'ubuntu. Yesu yari kandi ni ijambo ryambaye umubiri. Ukoze iki Yesu? Ubwa mbere na mbere jambo yariho, jambo yari kumwe n'Imana, kandi jambo yari Imana. Byose byakozwe naryo. Ukoresha iki ijambo ryiwe? Ibyo ukoresha ijambo ryiwe nibyo ukorana nawe. Wakira ijambo ryiwe, aho nawe uramwakira. Mbega ntitwabisomye mu ijambo ry'intangamarara? Mbega n'umurango hano muri Mateyo 10:40 ngo ubakiriye abanyakiriye, kandi unyakiriye aba yakiriye uwandungitse. Ubure yacaza umurongo wa 41, wakira umuvugishwa n'Imana uko avugishwa nayo azohabwa impera nk'iwavugishwa n'Imana, wakira umuntu agororotse kuko agororotse azohabwa impera nk'iy'umugororotse. Umwami Umwami yarungitse abiwe n'amajambo yiwe. Ntiyari amajambo yabo, ariko yari amajambo yiwe y'umwami. Umwami aracarika intumwa ziwe n'ijambo ryayo, kandi umwami aravuga ngo ubakiriye aba anyakiriye, uba ubumvirije abanyumvirije. Bimera uko igihe dutanga ijambo ry'Imana, ishobore kuba ariyo mvugo y'Imana kuri buri mwe wese muri twebwe. Umwami ashobore kumbarira
akubwire nawe, ego atubwire twese kubw'ijambo ryiwe. Et je pense Ndiyumvira yuko que nous sommes maintenant ubu comme les disciples. tumeze nk'uko abigishwa bari bameze, bamwe yagira ko umugabane muri Matayo 13 La foule, yabwira ishengero j'ai parlé en parabole. ngo kw'ishengero ishengero rinini naribwiriye mu migani, ariko kuri mwebwe mwahawe gutahura amabanga y'ubwami. Amen. Non pas d'interpréter. Atari gusobanura amabanga, ariko gutahura. Et c'est la même chose. Kandi nico kintu nyene Imana ikorana nawe nanje, ikorana n'abo bose bamwumva bakamuha bakamwizera. Jusqu'au dernier jour, Gushika ku munsi wa nyuma sont restés cachés, ibintu n'ont pas été révélés. byagumye binyegeje bidahishuwe, ariko nk'uko avugwa ngo mu ijwi rya marayika girindwi ibanga ry'Imana Arrivera à son rizoshika ku iheraherezwa kwaryo, connaître nk'uko yabimenyekanishije l'attitude. n'ubushizi bw'amanga mu bakozi biwe abahanuzi. Tubifate neza, Il n'est pas écrit ntihanditswe ngo nk'uko ngo yabimenyeje abigisha n'abavugabutumwa, nk'uko yabimenyekeje abatama b'ishengero n'abadiyakone, ngo canke nk'uko yabimenyeje abungere ou à d'autres personnes. n'abandi bantu, ariko havugwa ngo nk'uko yabimenyeje abakozi biwe abahanuzi, abavugishwa nayo. Turi mu gihe c'ubuhanuzi, On l'accepter. dutegerezwa kubyemera tugatabara yuko Imana iratuvugisha biciye ku ijambo ryayo, Et nous lui kandi demandons sans cesse turayisaba bibandanya ngo idutahuze ivyanditswe, iduhe ugutahura ivyanditswe, nubwo biri uko bindi ku mutima. Kandi ndabivuze kugira ngo mperahize ikoraniro, bindi ku mutima yuko ijambo ry'Imana ritagwa meurtrière, mu kinogo kibi cicicanyi, différent atari mu mutima de ce que disent les lèvres. utandukanye n'ivy'umunwa uvuga, Un langage ariko différent des lèvres. ntaba ari umutima uvuga ibihushanije n'ivy'umunwa uvuga, ariko iri jambo rije mu mutima wagize uwo mushasha. Umutima ari uw'Imana, umutima uwo Imana ishobora kubamwo, ikintu cagizwe gishasha. Kandi umwanditsi w'indirimbo aravuga ngo mpa umutima umeze nk'uwawe, wuzuye ivyipfuzo vyera, wuzuye ukwizera, wuzuye urukundo. Imana ishobore gushira muri jewe ijambo ryiwe ryera kandi ry'igiciro, Écoutez par grâce iryo rishobora kumva ku bw'ubuntu dans un nouveau vase. mu rwabya rushasha, kugira ngo dushobore kuvuga mu by'ukuri Les anciennes sont pas ati vya kera vyarenganye, ehe choses sont devenues. ibintu byose byabaye bishasha. Ce n'est qu'alors Aho rero aura niho mu by'ukuri bizoba byari bibereye, niho ijambo riba ryemerejwe muri we no muri jewe, et la pleine unité kandi ubumwe bwuzuye que de cette manière. buzoba gusa muri ubwo buryo, kuko umuntu w'inyama gusa ntashobora kwemera ibintu by'impwemu. C'est pourquoi Nico gituma Dieu manifestait Imana ishobora kugaragaza muri wewe, muri jewe, muri twebwe twese ce qui est digne, ibibereye, ibimubereye. qu'il puisse Amen. créer en nous Ashobore kurema muri twebwe, agire muri twebwe, atugire inzavya zakira ijambo ryiwe ry'ubwiza. et un jour Kandi umunsi umwe, cette parole deviendra umunsi umwe iryo jambo rizoba ubushobozi bw'Imana, rizokwemezwa certainement nk'uko atagukekeranya reçu. yuko twarironse kandi tukaryemera. Imana iduhezagire twese kubwo buntu. Amen.